Mo tre konsian ki mo ena plis ki 1200 followers lor YouTube, e lor Lavwadipep, mo ena plis ki 2000 followers, e mo bann kanpagn internasional, mo ena de milie de bann followers. Mo finn fer enn kanpagn, Peaceful World, Peaceful Jerusalem, Peaceful World, Peaceful Jerusalem, kot mo finn met bann stratezi pou amenn lape dan lemond antie. E tou dernieman, mo ti ekrir enn proze de 49 paz, Koman fer de Lil Moris enn trezor Lafrik. Donk, tou dimoun kone ki mo enn humanity preacher, a okenn moman mo pa politisien, zame mo vinn rod vot avek zot. E zot kone ki mo pa enn religious priest, enn pret relizie, e ankor plis ankor ki mo vinn pres nom Bondie e mo pran kas avek zot. Kouma mwa, mo finn kondann sa akt la, bann ki vinn pres lor nom Bondie, me pe pran lape, pe pran kas, zot fini kone ki sa bann la, tou seki zot pou koze, zot pou koz par rapor a seki zot gagne. Me osi ki mo ena boukou bann dimoun ki inn poz mwa bann kestion lor mo bann channel, lor YouTube, tousala, konsernan ki bann pozision, konsernan ki bann aksion ki zot sipoze pran. Ena boukou bann kestion ki mo'nn tarde mem pou reponn, depi ler mo pankor reponn. Ena bann dimoun finn aret mwa, finn poz mwa sertenn bann kestion. Kouma nou pou fer sa? Sa ki vedir sa? Ki vedir tousala? Tou sa bann kestion, zot, li dan mo latet, li dan mo leker mem. Me pou mo ariv enn staz kot mo kapav reponn tou sa bann kestion la, mo finn bizin lite boukou, travay momem pou mo kapav met enn studio. Sa lane la, mo pe finaliz enn studio. Mo bizin liber mo letan momem. Donk, a enn moman done, sakenn de zot lavi, zot pas bann etap. Mo finn bizin pas bann etap pou mo kapav liber mo letan, liber mwa konsernan finansierman, pou mo kapav met mwa a dispozision pou mo kapav explik zot vre larealite parol the Almighty, parski kouma mo'nn dir zot, mo enn reformater pou limanite, donk mo bizin vinn explik tou let imin ansam laverite pou ki nou kapav retourn direct, semin direk ver the Almighty, san ki nou pas par bann konplikasion. Enn parmi bann size ki toultan ti preokip mwa, se konsernan divors de bann islamis. Lemo islamis, mo pe servi bann islamis. Kifer mo servi lemo islamis? Premierman, personn pa pou kapav vini pourswiv mwa, pou vinn dir mwa kouma, bon, mo pe, ninport ki pwin zot pou kapav vini, zot pou dir ki se zot bann islamis. Pa rekonet dan Leta Lil Moris, islamis, le term, me selman zot pou rekonet zot kan mo pou dir. Islamis, se bann ki pe fer biznes lor nom Allah. Se bann pli anti-Koran, pli anti-Allah, pli anti-imin ki ena. Bann pli inzis ki ena lor sirfas later. Bann pli egois ki ena, ki pou zot prop plezir, zot kapav met limanite net dan peril. Sa, bann islamis, zot konn zot tre bien, bann ki finn fer linzistis lor mwa e lor tou mo bann kamarad pandan 15 an. Linzistis, zot boykot nou, zot fer linzistis lor linzistis. Me toutfwa, par le Tout-Puissant, nou pe prospere e nou, nou pa finn reazir par laenn zame e zame nou pou reazir par laenn e nou pardonn zot tou. Nou pardonn zot tou parski nou pres avek lamour. Me toutfwa, nou pe bizin vinn expoz laverite, afin ki zot kapav diferansie. Bann la dir zot pa ekout nou bann mesaz. Mwa, mo dir zot ekout 100 oubien 1000 pou bann la, apre zot ekout enn pou nou. Zot pou trouv diferans later ek lesiel, parski nou, nou pe pres laverite siprem, laverite ki vinn depi the Almighty. Enn size, se konsernan divors. La, dan Lil Moris, ena de milie, de milie de fami, de koup ki finn separe. Ena de milion de bann koup ki finn separe dan lemond, akoz zis misie la, enn moman done, oubien garson la, par koler oubien ninport ki aksion, ki reaksion, li finn dir, li finn donn so madam, so epouz, trwa talak. Li finn dir li, petet, li finn dir li talak, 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 talak. E lerla, bann la ki zot vini, zot dir ou kouma, donk, fini, termine, pa gagn drwa fer nanye. Donk, aster mo pou pran parol bann islamis, zot zizman, e mo koz zot zizman the Almighty, so houkoum, apre zot kapav fer diferans. Ofe la ki finn arive, finn enn ka partikilie, mo ena enn fami, enn tre pros, ki mo pa pou pran lenon personn, pou nou gard lanonima, e mo fami kote garson. Me mwa, toutfwa, kan mo fer lazistis, kan mo ena pou fer lazistis, me mo trouv mo osi koupab, mo bizin kapav trouv mo osi koupab. Si mo trouv mo prop fami koupab, mo bizin kapav trouv mo prop fami koupab. Donk, li finn donn so madam trwa kout trwa talak, nef talak. Donk, enn fami finn telefonn enn moufti ki dor bien li, li so biznes pe roul korek, li ena boukou kas, li dor bien. Biznes li fer, biznes ki dir ki halal, ki pa haram, kisannla Kentucky halal, sepa, McDonald halal, lor ate biznes la li fer, li ok li. Li net dir kouma bon, nika finn fini kase. Tifi la pe bizin al kot li toutswit. Bon, mwa mo issue, mo pa pe pran par ni sannla, ni mo pe rekonsilie kikenn, ni mo pe separ personn. Sa video la, li lwin de sa. Sa video la, li pe vinn konsernan lalwa. Ki lalwa dir? Si zot vremem zot anvi kone Allah so lalwa ki dir, toultan finn preokip zot. Vremem se kwa? Zot finn dir dimoun, vremem dan koler, dan moman koler, e sa fam pros la, fort probab li ti dan soulezon sintetik. Li finn dir, ha, aster lakonsekans. Me toutfwa, dan sa video la, mo pou sey amenn lalwa ki dir, e mo pou amenn seki apel al-hikma, wisdom, wise judgment. Pou sa ka partikilie la, pou ki zot tou zot kapav kone ki pozision zot kapav pran. Zot ekout mo mesaz, apre zot al diferansie later ek lesiel de seki bannla pe dir, parski bannla pe fer biznes. Kouma mo finn explike toultan, ki bannla dan nou sosiete telman zot konplike. Kan Allah the Almighty finn donn 10 lalwa, zot fer li vinn 1000 lalwa. Donk, telman zot met lobstak dan Allah so semin, nou bann zenes, laplipar, nou trouv zot finn tom dan ladrog. Parski telman sistem, zot konplik din Allah, samem ki Allah dir zot met lobstak dan Allah so semin. Allah so semin, li bien fasil, zot, zot finn met lobstak lor lobstak. Nou vinn lor sa size divors, sa kan donn trwa talak. Zot, zot dir kouma donn trwa talak, fini, bizin separe. Aster mo montre ou kantite degre de koripsion ena dan zot sistem, dan zot din ki zot dir la. Kantite degre koripsion ena. E mo asir zot, mo parol, kan mo pe vinn reform, kan mo pe back up mo parol avek revelasion Almighty, zot kapav pran mo parol siperyer ki tou zot bann alim, zot bann savan, zot bann miltisavan, zot bann sheikh, mem bann la pe zet kas lor zot, zot kapav pran mo parol siperyer. E kan mo pou vinn fer reform pou mem dan kote Christianity, si mo pe back up mo parol avek revelasion, zot kapav mem pran mo parol siperyer ki mem lepap. Eskiz mwa, mo pe dir zot, si lepap pe dir lekontrer seki ena dan Lekritir, e mwa mo pe back up mo parol avek Lekritir ki ena dan Labib, zot kapav pran mo parol siperyer. La, se koumsi dire, se kom Moiz pe fer fas avek bann mazisien. Me selman bann mazisien, kan zot finn trouv laverite, zot ti prosterne, zot ti dir, "Non, nou aksepte the Almighty." Me ladiferans avek bann islamis, zot pou trouve, malgre ki pli gran mirak mo pe amenn devan zot, se revelasion. Pli gran mirak ki existe lor sirfas later, se parol the Almighty, le Tout-Puissant. Kan mo pou amenn sa verite la, ou pou trouve bann la zis pou prezerv zot lorgey, zot dezir e zot biznes, zot pou swiv, tir tou plan, tou pretex. Mo finn deza fer enn video, mo finn expoz 40 rezon ki fer nou pa swiv bann liv Bukhari. Mo revinn, mo elabor enn ti bout lor la. Bukhari, se enn liv ki finn ekrir 200 an apre revelasion Koran. Ok? Ki mwa, mo finn dir, se Satan an personn ki finn vini, finn kouyonn bann la pou zot aret swiv seki Allah finn revele, revelasion, pou swiv bann fabrikasion. Donk, ladan ki li fer, li, zot kone kouma Satan opere. Satan, kan ti tir Adan dan zardin Eden, ki li ti dir, "Manz sa fri la, zot pou vinn enn anz, zot pou vinn, manz sa fri la, zot pou vinn eternel." Donk, bizin met bann parol tronpez. Bon, enn pwin final, mo finn vini avek bann islamis. 15 an zot finn fer linzistis lor mwa ek lor tou mo bann kamarad akoz sa liv la. Akoz sa liv Bukhari la. Mo finn met enn sertifika, mo'nn dir lor sa sertifika la, malgre mo'nn met 40 rezon ki zot pa'nn kapav e zame zot pou kapav refite. Mo finn dir dan sa sertifika la, zot dir, nou aksepte pou swiv bann liv kouma Bukhari, e si Bukhari pe al dan paradi, nou al ansam ar li, me selman si Bukhari pe al dan lanfer, zot bizin aksepte al dan lanfer ansam ar Bukhari, parski zot pe fer biznes lor nom Allah, zot pe servi liv Bukhari. Mwa, mo pe asim mo responsabilite kan mo pe dir, Bukhari, li sot dan Ouzbekistan, li ti pe swiv relizion Zoroastrian, li pran seki ena dan Labib, li pran seki ena enn parti dan Koran, li pran seki ena dan Zoroastrian, li pran listwar enn parti, li melanze, e li azout so bann mansonz ladan, li vinn dir ki profet finn marye avek enn zanfan 6 an, ki dan Revelasion pe dir ou kouma ou bizin atenn laz de rezonnman pou marye. Dan Koran pe dir ou bizin atenn laz de rezonnman pou marye, laz de matirite. Dekrir sa tou, mo pou explik sa dan lot video, konsernan maryaz, lalwa konsernan maryaz. So, la nou pe koz konsernan divors. Lalwa maryaz, ki bann kondision, ki bann kalifikasion avan marye. Sa osi bann la pa'nn kapav explik nou bann zenes, se akoz mem ki nou bann zenes, laplipar pe al ver divors. Donk, Bukhari, li sot dan Ouzbekistan, li vini swiv relizion zoroastrian, li met boukou mansonz, li dir ki profet finn marye avek zanfan 6 an. Boukou, boukou, boukou mansonz ankor, unlimited. Nou kapav tir boukou. E nou ena bann dimoun ki pe fer bann statement, pe fer bann dokiman, pe montre zot kantite erer, par milie erer ena dan bann liv la. Selman, zot kone nou, nou, akoz nou pe pres avek lamour, si nou fer parey kouma bann la pou enn wi, pou enn non, net fer video, nou fer bann video ki bann la, kan zot mem kan zot get zot dan laglas, zot trap van, zot kriye. Kikfwa zot pou gagn onte pou sorti lor semin. Me selman non, nou pe gete ki nou sosiete pe bizin, kouma nou pou kapav donn enn koudme pou nou konstrir enn meyer Lil Moris, kouma nou kapav konstrir enn meyer lemond pou nou viv. Nou pe bizin gete ki update. Se pou sa ki ena bann kestion ki pou rant aprofondi, mo pa finn kapav reponn. Me selman, ena enn lakle ki mo pe donn zot tou. Enn sel lakle reponn tou zot bann kestion. Laplipar zot bann kestion, zot dir kouma, kouma nou pou fer sa? Eski ena sa dan Koran? Pourtan dan Koran, sapit 2, verse 2, dir kouma, sa liv la, pena okenn dout ladan, e li gid, e se enn gidans pou bann ki vinn pran konsians. Pena okenn dout, e se gidans. Bann la ki zot fer, zot vinn met dout ar ou, ki pena gidans dan Koran. Dan Koran pena gidans, zot dir ou, bon, kot ena sa dan Koran? Me sa pli grav erer ki bann islamis fer. Kouma zot kapav pran seki zot pe dir e seki zot pe fer pou al verifie Koran? Repet li. Kouma zot kapav pran seki zot pe dir e seki zot pe fer pou al verifie Koran? Lekontrer, zot bizin pran Koran, al verifie tou seki zot pe dir, zot pe fer. Aster enn lot zafer zot vinn dir ou, zot dir ou swadizan bizin swiv tafsir. Tafsir se kwa? Se zot ki pou vinn explik Koran dapre zot pasion. Ki dan Koran pe dir ou, Koran tafsir kulli shay'in. Se Koran ki interpret tou kiksoz. Donk, kouma mo pe dir, pou nou fer video la vinn pli peti, nou ena boukou pou koze lor la, ki mo pou klas bann video an tan e lie, me la nou vinn lor nou size, divors. Ok? Seki bann la pa, la, mo pe montre zot enn Koran ki sot Larabi Saoudit la, hein. Li melanze Koran avek hadis. E premie verse ki koumans koz de divors, kler, kler dan Koran, nou vinn lor sapit 2, verse 226. Pou zot kapav koronpi, kapav koronpi, zot koronpi, pou zot kapav kontign zot bann biznes. Sapit 2, 226. Get sa, hein? Get ki mo tradir li, hein? Get, ena, so trwa premie mo arab, li dir ou, lilladhina yu'luna min nisaihim. Ena kat mo la, hein? Get sa kat mo la ki li dir. Those who take an oath not to have sexual relationship with their wife. Ok? Bann ki finn pran enn solemn promes pou pa gagn relasion sexiel avek zot madam. Me kot ena relasion sexiel dan text arab la, la? Lukluna vedir relasion sexiel. Lillazina se bann, lukluna, min vedir depi, nisaihim, zot madam, lukluna vedir gagn relasion sexiel. Ki kalite koropsion zot pe kapav koronpi? Enn parmi deziem ki etap, mo koz zot kantite erer zot fer dan tradiksion. Ki kantite erer zot fer dan tradiksion pou met dimoun dan legarman. Bon, mwa, enn tradiksion ki mo rekomann zot, ki zot get bann tradiksion literal, oubien bann tradiksion mo, word for word. Sa li pli accurate. Get, zot kapav download li lor Play Store, Quran word for word, zot vinn lor sapit 2, vers 226. Lillazina yukluna isi, vedir zot swear off, swear off vedir zot renonse, zot renonse, zot renonse avek zot madam, zot bizin atann 4 mwa. Premie kouma koumanse, mi dir, Allah pe dir, the Almighty, bann ki pe renonse avek zot madam, zot atann 4 mwa. Zot bril etap la, zot. Zot pli siperyer ki Allah, zot. Ok? Li kontigne, li vini, li dir ou kouma, me selman si zot pe al rezolision ver divors, ok, si pe al ver rezolision divors, sa se nou vinn lor, kan enn madam li divorse, li atann trwa manstrasion. Trwa manstrasion, e si zame li ladan, etan li pe gete, li ansint, li bizin pa kasiet, donk misie la, li gagn drwa reprann li dan linterval la. Donk, kan divors fini, zot fini al lor etap divors, ena trwa period dapel. Ena enn tan ki nou kapav fer lapel. Azordi, ou trouv lalwa, seki ena revelasion, seki lalwa Koran, dan lakour servi sa pli bien ki bann islamis. Islamis, pou enn wi, pou enn non, inn fini kas komie maryaz, par milie de milie de bann maryaz, zot inn kase. Donk, mo pa pe kas okenn maryaz, ni mo pa pe aranz okenn maryaz, parski mwa, mo dir zot, Enn maryaz, li kase, ena so bann kondision, ena bann fason ki prosede. Pou enn maryaz mem, avan enn maryaz, ena bann kondision, ena bann kondision, bann kalifikasion pou maryaz. Ki pli tar nou pou elabor lor la. Lerla, answit, vinn lor enn etap, kan finn fini atann so peryod ki finn konplete dan 4 mwa, lerla, ou pa gagn drwa retourne. Kifer The Almighty finn met sa pou ki ou pa pran divors pou enn badinaz? Maryaz mem, li pa ti enn badinaz an premie lie, me selman, bann la pa'nn kapav explik ou maryaz kouma ete. Zot pe vinn fer ou krwar ou bizin kapav marye ek zanfan 6 an. Bazan lor zot bann lahwan al-hadis, seki Koran dekrir kom lahwan al-hadis. Hawa, bann hadis ki dan zot hawa. Bon, kouma mo redir zot, si zot ankor pe krwar dan sa bann liv Bukhari, e tou bann ki swiv Bukhari, akoz sa bann liv la, zot dir Palestinn pe ramas beze. Tou sa bann problem ki ena dan lemond la, zot inn kre de kalite, zot inn kre enn bann Saoudien, bann pli gran ipokrit ki ena dan lemond, e lot kote, zot inn kre Palestinn, Lasiri, Irak, zot inn vann tou sa bann pei la, pou zot, zot regne. Pou zot, zot regne, zot dir The Almighty kouma finn set zot biznes. Finn mok ar zot ki zot pe koz manti lor nom The Almighty. Mo pe demann zot enn zafer, sign sa papie la, si zot lor laverite. Si zot lor laverite, zot pe dir kouma Bukhari, se enn sin, enn sin. Bon, si li al dan paradi, li al dan paradi, zot al dan paradi ansam avek li. Me selman si li al dan lanfer, zot al dan lanfer ansam avek li. Donk, nou vinn lor sa size la, bann dimoun ki kone, nou vinn lor aster lor al-hikma, lasazes. Kouma pou interpret lasazes dan sa ka la? Li vinn separe, Muslim dir kouma, e, pa fini. Zot pran sapit 65, kot koz lor divors, kot Allah pe dir o profet, ki to, kan zot divors avek madam, mem bann profet bizin atann sa bann peryod la, e pa pous bann la dan zot lakaz. Mufti ki linn fer li, li pa'nn atann sa peryod la, li pous madam dan lakaz, kouma dir, so, eskiz mwa, kalite linzistis Mufti finn fer, e mo pran langazman, mo parol versus Mufti so parol, kouma mo dir zot, Mufti li bizin sign sa papie la, ki sa liv ki li pe swiv la, si sa dimoun la pe al dan Jannat, li al dan paradi, li al dan paradi ansam, me si sa dimoun la pe al dan lanfer, li al dan lanfer ansam. Parski kouma, komie lakaz zot inn kase kouma, ki zot pe fer pli siperyер ki profet. Profet, Allah pe dir li, kan to divors, atann sa peryod la, e pa pous bann madam dan zot lakaz. Me Mufti finn donn enn lalwa pou zot, e bann zot tou finn obeir. Bon, aster nou vinn lor, bon, nou vinn lor sa dimoun la, mo fami la, mo'nn koz ar li, mo'nn fer li konpran lalwa la ki vedir, me selman mo pe dir li, bon, pa al fer enn tifi revini pou fer li pas mizer. Si to pe ankor kontan sintetik, to bizin swazir, pran to desizion, pa refer li vini. Aster, nou vinn lor kote, si bann la pe oule rekonsilie. Ki mo koz kouma stratezi, kat stratezi zot kapav servi lor kote al-hikma. Premierman, avan zot marye, la, azordi, pou kapav viv bien, enn misie ek enn madam ansam, bizin zwenn ansam, normalman, minimum enn 12 000 roupi par mwa pou zot kapav viv ansam. Aster pou zot al gagn zanfan, sak zanfan ki zot pe gagn, zot bizin fini fer previzion, minimum se 3000 roupi par mwa. Pa vinn fer zanfan, fer zanfan pas mizer. Donk, minimum, zot bizin enn bidze de 3000 roupi par mwa pou enn zanfan. La, sa garson la, si vremem li anvi sanze, seki li bizin fer, li bizin dir so lintansion, li pe anvi sanze. Enn. Deziem, e papa la osi bizin pran responsabilite kouma so tifi, li pa enn fardo pou li dan so lakaz. So tifi, li bizin kalkile so tifi, ena so tifi, so welfare, li bizin gete. E li bizin dir garson la, mo met enn sif pli minim ki ena. Parski mama la ena enn tipti tifi. Nou met 2000 roupi par mwa pou mama la, 1000 roupi par mwa pou zanfan la. Met sa pandan 3 mwa konsekitif. Ti garson la, 3000 roupi amene tou le mwa pou sa tifi la ek so zanfan. Pou ki va dire, mo fer enn sign ki vreman li pe fer lintansion pou sanze. Si pandan 3 mwa li pa kapav amenn 3000 roupi pou nouri so madam, so zanfan, be, ki desizion? Aster la, seki pe arive, li bizin koumans pran responsabilite pou al dibout lor so prop lipie, li pa kapav li amenn enn madam ek enn so zanfan, pou ki so mama ki bizin swagne aster, ki li, li pou fim sintetik. Donk, sa se seki bizin fer, bizin pran desizion pou ki zot kapav pran enn lakaz, zot al reste, zot viv indepandan, si pa kapav, li dir li pa pou kapav. Vwala, mo'nn koz enn tipe lor video la, finn vinn enpe long mem, mo pa abitie fer bann long video, me enn issue vreman inportan, ki mo pou elabor li enpe ankor plis, kouma mo dir, mo pou mont mo studio. Sak pwin ki mo pou amene, mo pou amenn bann verse ki pou paret lor lekran, bann verse la, mo montre zot mo par mo, mo pou dekod sa, e mo pou pran li depi so rasinn, mo pou montre zot Ki kalite legarman evidan bann la ete. Zordi zot pa pe trouve, partou zot pe gagn pinision. Pinision ki zot pe gagne la, zot pa pe aksepte, zot pa pe dakor. Parski ou kone, si the Almighty, Allah avek enn dimoun, mem li minority of one, plizier fwa ena dan Koran, nou get dan Moiz, Mousa, li ti tousel. Allah avek li, ouver lame, fer li fer viktwar. Allah ti avek profet Youssouf. Youssouf pa ti al fer okenn kongregasion, li pa ti fer okenn nanye seki bann la pe dir fer zordi. Me selman li ti tousel, fidel, sinser avek the Almighty. The Almighty tir li dan prizon, fer li vinn premie minis dan so pei. Donk, kouma se fetil ki Allah, ki the Almighty, touzour avek enn dimoun, enn pep, toultan li fer li fer viktwar, e bann la pe fer defet lor defet? Se parski zot finn devinn net lor semin d'Allah. Bon, mo donn zot boukou bann prev ladan, e mo revinn lor sa pwin la. Zot pe dir Bukhari lor laverite, zot sign sa papie la. Si Bukhari al dan Jannat, zot al dan Jannat ansam ar li. Me selman si Bukhari al dan lanfer, zot al dan lanfer ansam ar li, zot al dan profonder lanfer ansam ar li, parski zot koz boukou manti, zot kas boukou lakaz, zot fer boukou dezord, zot fer boukou linzistis, zot met pei lor pei, zot met dan trou, dan legarman. Donk, zot bizin al ansam, asim zot responsabilite, parski zot gagn kas lor la, zot. Mwa, mo pa gagn kas, mwa. Mo'nn lite boukou pandan plizier lane pou mo kapav azordi koz lor nom Allah. Se pou sa, sinserite, kan mo pe koze, ou trouv lefe, lefe ki sa fer dan larealite, zot trouv lefe. Donk, mo finn explik enn tipe. Si bizin elabor enn deziem parti, mo pou elabor enn deziem parti lor sa size la. Me seki mo finn dir zot, ki nou pa kapav bril sa etap ki Allah finn dir la. Nou bizin swiv etap ki Allah pe dir. Aster zot, zot swazir, tou dimoun zot swazir, ki zot pou swiv? Seki Allah finn revele, ouswa zot pou swiv zot anset, ouswa zot pou swiv seki zot bann sef pe dir zot, e alor ki zot sef, si pou al direksion ki pou ale, zot pou al ansam ar zot sef. Li kler, dan Koran, partou kler. Zot pou al kot zot sef pou ale, laba zot osi zot pou ale. Zot trouve zordi zot pena, pou bann la, zot ena enn problem pou tou solision. Ou petet zot ena milti problem pou tou solision. Remarke, gete dan larealite. Gete dan larealite, zot ena problem pou tou solision. Donk, mo pou fer enn kontinite lor la, seki mo finn dir zot ki bann la, zot pe kas boukou lakaz, par zot zizman de lignorans, bann zizman de lignorans, zot, li dor bien li. Sa mufti ki fer la, li dor bien, li miltimiliarder li, li pe dormi o so li. Li sa biznes halal haram la, kan ti kas ki li gagn la, li miltimiliarder li. Li, li fini kas, se pa enn dimoun. Bon, mwa, mo pa pe kase, mo pa pe ranze, mo vinn zis interpret lalwa. Aster, sakenn asim zot responsabilite. Tou dimoun ki gagn lemesaz osi, asim zot responsabilite. E pa bliye, zot tou, zot sign sa papie la, ki tou bann ki fer linzistis lor mwa, lor mo bann kamarad, akoz enn liv, akoz sa liv ki fer zot kit seki Allah finn revele pou al swiv, pou al vinn dan divizion, dan legarman evidan, dan defet eklatan. Akoz sa bann liv ki zot fer domine la, zot bizin signe. Kouma si Bukhari al dan Jannat, zot al dan Jannat expres. Me si Bukhari al dan lanfer, zot al dan lanfer ansam ar li, dan profonder lanfer ansam ar li. Lape swa lor zot tou. Mersi.